Phuluni constituency pechor si asong pen kedamtang BJP etung kapachu bayalam the pherang keme kanipon isi salam the do ake thora tharwe ke batai isi chu jolong chotla pen kachu bayalam ke batai isi pachu bayon chot lason thak si kedamtang aru ni phai det tarik troxiar ni Phuluni constituency ke parlo sekari ing TPS along BJP etung mass joining ke chepa ogdon pugalam the ahokali lapen Rada pan kapamang hunchot walam apu taksi pini aru ni phai tarik kep arni Phuluni pechar si aru mai phu thoniram te mong lapen jirsong ingti lapen ari sangho tumlam the paklar pot BJP ara chariya song atuma phan lamboi pipon Phuluni pen siwabe report TK News to tangte nanglitum media butung phanda aprangsi litum Phuluni constituency APSLC president apen kedamtang ex candidate hoi pen dil tuma butung penal tum han kardom pajelo kardom lase kedamtang tarik troksi arni Phuluni constituency along sekari ing TPS along haladak APSLC join to BJP lapen haladak 32 house se ke join dun lapen ke aphai sitame bang pharu isi lapusan aphai doji usi pulo ini tum MLA tum BJP tum la lama bang ke ladak press meet along si than ponlo lapen nili tum Phuluni constituency pen lam klar pian kipiya lam the bang ke lahen lo pini kar biang long lapen NC Hill lapen ke jai gathar ke japon PSL sia tim tum sitame a constituency tin tum ta manghunang ne labangke alang litum traik troksi hala so sikari yang tia PS along jetu APSLC join to BJP polama bangke hala daga bangke BJP atumsi ba Kongres atumsi hala bangso melong bangke dudun lo hala tuma phansi latum bangke karcho pona mechot lapen alang litum phan la bangso melong pat dunja phan bangke kopiloma ho mane phan ke pharosi mane pane phokep lapuson si hala bangso melong kepon laban ke labangke langdam pulutang te haladak ameye long bangke bang thongke bra phosi doji pulutang te la bang thongke bra hini hematum si APSLC la pen Congress pen BJP along kiludun pulumati sitame la bangso lama bangke hok kalila ke BJP along ke do Congress along ke do tumsi la bangso joining ke claim chot la se alang litum la bangke manghu hede nangji pipoloma pulutang te media long ke bang pulodang te alang litum sorkar tum ratchari atum pulodang te lai hoi media long ke pacho baita balam bang ke lake angkur kabe alam lu pusini lipudamji jongdamji asi non ke bang ya bang ke alang litum ala so lama bang ke e pacho bailam mang than ber nang nelo laben ke hadak sikaring tia PS bang ke kidam tang sitame litum APSLC si haipon pame laben non ke bang ji sitame hala daka bang ke APSLC si haiji pusini lege nang litum media thengno sitame kar biang long angkang pila penensi langkang pia tuma phan tame than paklar ponji labangso non labangso rada tuma phan ke pona bangke pamena alang litum lapuson la sopi longke alang litum dakaning ripondo kedam tang al tame ke rem pondo pula so kuthak nang lihin ben pise than paklar la sola mangke hok lo kedam tang MEC election sitame hala daka bangke BJP ke awepin pule pudam de testak lo chong lapen ke hala dake APSLC si haipamelo lapen alang litum hala dake lam the ke jai pon along nele ke theklong la so video ke theklong ateng pulutang te la APSLC lapen Congress atum ke pacho bai lokalam si than lo pusipulo latum ke sarkar ta cherayun pusipulo lapen ke BJP si non puthot sitame sarkar bangji pulo to hoklo tangte nang litum labangso puriborton pu labangso development ke konasi rada phan ke claim pipon lo non rong rubata aju langdam lo na elitum lake langbung langpet side lang non pu sitame lapen ke non hemso ta piune orunodai ta lapuson thak piune PM kisan ta nang litum pachetang unama une nasi non bangke APSLC pen bang phana bangke a party pen phan bangke kapri pamelu non ke bangjia bangke itum ke chohayun elo pusi non bangke rara phan labang so alam the bangke
kopilo maho kepa manghu mane fuluni constituency atuma phan bangke kepa manghu asonsi nang claim lo lapen Karbi Anglong ara atuman se kepa manghu kamsi lakre nang claim chot lapena non ke banggia bangke fuluni constituency ke MP election bangke suri throxi lapen suri nar kep avut chinil tum ong dung avut pensi la MP election adu ke nile tum candidate JI ka thar phana bangke ong dung avut pensi nil tum fuluni constituency pen ke pahai ponji tela fuluni constituency long non la prabjen dan mas joining nang litum la puson paman pon ahok lo kedam tang sitame tariking koira throk marsa cheklo sitame neletum langherang pathua klamalong mas joining di ponji pulo halasor dar sitame neletum nikre pho aprang pen hangpon lo sitame law and order pen neletum aphan labangso order bangke cancel plot lo lapen ke kedam tang tarik kre sita neletum labangso mas joining program puthot order hangthulo laso order sitame puthot ako cancel thupong jola lasi lake kopi posi labangso mas joining a program bang nang pa bilong le det lapen ke non along BJP atum people of bieret ke ane ladak ba dak pe namasi theglong lo je EPSLC atum phanjong si law and order la tuma phana bang ke khang unelu rat sitame labangso EPSLC kache songlong si rat atum ke labangso kache songlong si bang bomlo lapen labangso program jong sin litum order pidel lo pulangte BJP ke rong rubarlu same damai hidet pula bangso nak fere do koksi labangso order bangke law and order fansi labangso pressure pipensi labangso order bangke nang papi pedet lo masih BJP lapen kongres lapen kaprek arat carya song tum ke lapuson mas joining dapat dulu nang hitum asong panan wet kopia pot lo oh ahok lo kedam tang sitame taralang solong sitame Assam Chief Minister ke Banglong sitame halada ke hajar munisip cetong lo tebon sitame hadaka bangke thangkham khetabe ta EPSLC atum labangso mas joining a program along pulutangte alang litum bangke order tan pidunde lase alang litum bangke EPSLC ratcharia song phan ke non ke tim Karbi Anglong manangte BJP atum ke kaferi mudong pratlo lahen Karbi Anglong chot kalilo Asam Himanto da ningje kangse loke hola KSA ningkan phokep ke chok long di komani asomar tongke rili dunji protest dunji sitame komani asomar tongke engineer Dr. Maning pusi Karbi Anglong se nangke ningje potang te langoi dakpane Karbi Anglong ra tumta munthi noi je nona phoi ke EPSLC phan ke chayun elo arni si lom nini ni thomne prang neta center long lamas joining that pen aphita program do sitame hola BJP tohan mai khangke EPSLC tumjong si program ke NG potang te law and order pen kai keta nanan ni reference one po meeting bilong le ko lahen lo tela so ko tha ko an nang ning sam pon pet la bange nili tungke Karbi Anglong rate cari ake hai doktor bota pupe tungke sartuli ram rong hang alangli lake EPSLC han ka fere pen a joksi la sona ke claim do na pot la sini tungke lake nining samse athemne India ke democratic country dake anutin tami right do PMAY nang tumjong sinang dulo pulang te kadok kawe scheme tame nang tumhan sinang pipon labjipu kedam tang pulutang te la BJP ke cari ke ningkan kebak do kai lojo pulang te halaso BJP a kongres tumhan pipon pedet ke de asi nona laung litum sitame nona bangke chini lo chini si la bangso atangka pipon sen pensi komane phan pharo komane phan phokke pensi hala bangso mayalong BJP kongres atum same kidun chotlo laselang litum ta manghu hello non ke bangje bangke alang litum sitame komane BJP ta hai kongres ta hai alang litum sitame putho de PSLC ka chesong GI sa la bangso inglong so khe phan la pen Autonomous State Article 244 elong ketok ang labangso ake mangalong pachunji pulong talang litum sitame labangso APSLC kache songalong klamensi wangnang po businili hinpen sitame kato we butung hinpen sitame tuning diponlo tela tarige proxiar ne EPSLC song pen kaching bedun do bang paroi si so se alam putat anahok lo laso lama bangke nilimu pena pulo laso ba alama bangke hok kali lake
lake BJP atum ke dotang atum si Kongres atum ke dotang atum si puthot labangso BJP me long puthol atum jakong je pherang gi afan si lapuson rada phana me ke palusi sailang no ke claim cha lapen la koson pupo Kongres BJP ke dotang atum afan si mapla achar bagdi potang de kopilo Pholoni constituency long EPSLC han ke cho bai un e ong apot si lake alang tum ke claim ta inut EM lape inut MLA pokel an ke pacho bai ke hedi lage Karbiang long koson se ke chari po Karbiang long ke chari ke lilo Karbiang long arat han se pa lulo ke jong si ahok pet APSLC amne tum potang de ne tum la Pholoni constituency APSLC tum chi chini le jela ke APSLC ahok amne kidun put ni tum chi yong thek ke sitamen pini ani go pilo ni tum klang dak lo je Pholoni constituency EM Kambra kiling ake hai lapen MLA Dorsing Ronghang alang li tum ke rata phan ke pamang hucho ahok pet akam ke klem bang ke ave lasi monong pinon ke bangji sitame Karbiang long arat lapen Pholoni constituency arat phan pamang hunang nelo ing ton melo ke dam tang an scheme ke chak an da choklo non da aruna doi PM ke san PMAY ahem pen ke Karbiang long ke chingthur thelo a development da kali lake lake scheme council scheme da kali lake lasilahai pen ke rada phan pamang hurino jong sinali tuma hok akam ke claim potang te artu Chokela police station OC kimi phan ke dengame ke padu Nilipaha waralong kai ki ta rong rup lapen ka do ka we arara tumpen mission me et pen ki do ki thak mission je phan bora aru chikloni phai cap ar ni Chokela police station chairman Ilison Timong hin pen me chari ponsi me ke phalam the me phu hin pen than ponlo Chokela thana long OC kimi phan ke denga por en ponlo la sohut ke deng lapen lahin ki chepa chinia por OC kimi hin pen chengponsi adun thu inut pen inu chepa chini ponlo Jasimet OC kimi phan ke deng pon asimbon lagi karbi khe he tumalong amana peng ke thene apu hu pen arba ponin tilo OC kimi men ke ritupar senchowa alang lilam theke jai pon apora longka ningje pon ke nilike pinisi ladak ke bang chenglang lasi ladak malom ko son tong ke do ke tha kupi ko son lo ne chini pe memelang lasi nilihin pen ta un an nile baha wara long kai ke ta mesen pen ke do ke thak ji phan cherap chitu pe lo nang puta Ningjapon. OC kimia phan ke deng dunang thek pohu pen nili press club ahin pen kichepachini lapen ke deng apor nili press club amai phu Samson ingti konchun bang Sonjit Kro lapen ari jangho tum chitongdon lapen la so me along SGB CO lapen kapre gatum kadukawe bang plikep sose ke theki denga tum chitongdon nili pen Philips এনেকুৱা ধৰণৰ যদি কেছ হয় তেনেকুৱা ধৰণৰ কেছতো আপোনালোকে আজিকালি ঘণ্টা মাননীয় CM ছাৰ বা সকলো এই ক্ষেত্ৰত মানে বহুত সক্ৰিয় গতিকে তেনেকুৱা ধৰণৰ ফাইন একেবাৰে হ'বই নালাগে ড্ৰাগছ জাতীয় ওপৰত আপোনালোকে নজৰ ৰাখিব আপোনালোকে খবৰ পোৱাৰ লগে লগে আমাক জনাব আমিতো নিজৰ বুজাকৈ যদি খবৰ পোৱাৰ চৰ্চ থাকে আমিতো জানোঁ কিন্তু আপোনালোকে যদি খবৰ পাই নজনা সেইটো বহুত বেয়া কথা হ'ব সেইকাৰণে আপোনালোকে জনাব আৰু তেওঁলোকৰ কি সমস্যা আছে সেইটো যদি 7 তাৰিখে এই চকীলা OC হিচাপে যোগদান কৰিছোঁ নতুনকৈ গতিকে আশা ৰাখিছোঁ সকলোৱে সহায় সহযোগিতা কৰিব আৰু মই এই হিচাপতে সকলো সংবাদকৰ্মীলৈ মই মোৰ মানে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু অনাগত দিনত আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে এই অঞ্চলটোৰ শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখিব লাগিব লগতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা সকলো সময়তে কামনা কৰিলোঁ আৰু বিশেষ মানে আজি এখন সৰু সুৰা আলোচনা চক্ৰ হৈছিল গাঁওবুঢ়া আৰু VDP সকলোৰে লগতে যে এই অঞ্চলটোত কিবা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা সমস্যা আছে নেকি ধৰক ড্ৰাগছৰ পৰা আদি কৰি চাইল্ড মেৰিজ হওক তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা সমস্যা আছে নেকি এই বিষয়টো আলোচনা কৰা হৈছিল গাঁওবুঢ়া VDP আৰু স্থানীয় মানে ব্যক্তিসকলক লৈ পিনি গতিকে বিশেষ একো নাই হ'লেও মানে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমস্যা আহে তো আমি সকলোৱে লগ হৈ একেলগে সমাধান কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম সেই বিষয় লৈ আজি এটা সৰু সুৰা আলোচনা হৈছিল আশা কৰোঁ সকলো ঠিকে আছে আৰু অনাগত দিনতো তেনেকৈ ঠিকে চলিব আৰু আপোনালোকৰো সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মই মোৰ দুই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ আৰু ধন্যবাদ Chokela Thana Advisory Committee hoi pen pini review meeting along nilitum
dak soki hola thana OC in charge akimi aphan nilitum labang so review meeting no sinitum deng ponlo lasi ke damtang nilitum dak soki hola thana angkang longke ingsam jin pensi arong tin ahem tin adon tin sitape dak thana pen lapen VDP sorkari gamra lapen rong asar to pen juga juk pensi hodai sitame ingsam jin pensu dolong lo thak long lo lapen ilitum ingsam jin puchot ke chok che ilitum non ke wangi lang sitame arta ki jum chen ki chedo labang so puthak sitame ilitum okor thana VDP sorkari gamra gamgaro chelang lok ledet si ilitum agarjen tin tum sitame labang so arta ki jum pen Cepangri cepangdon sitame un ana bangke labang so cherok tok amei bangke pipon nangji la an e pute ilitum akhei ilitum athana angkang along ajate hin sitame kiching thur bangke papidun bompo people lo pute ilitum ke charli nasi paprang nangji ilitum artagi jumpen hemri choboche bangke papisi hala bangse paprang nangji ilitum bidahi kha do lo pute cepachor ceparup ke arta mechor pen yusi cepachor ceparup lo pute ilitum arong arup ilitum hem ilitum sumarta misenpo ilitum pilong rita misenpo la pen ilitum thana angkang ilitum arong along sitame labang so anong no anang no bangke avedese nong ne bangsi nang dopo lasi pini ilitum dak sokheola thana long ilitum long non nangi join mi ilitum osi sarke non hai khatalo alangli ladak kewang ethithini nang ilitum hoi